paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nadyak agkamalay, nakaasawan ni Kwaraw. Pagko naamot, maray. Nasa unita siya kanyak, anapan kano ni Kwaraw ije balayda. Adda kano inarom na balasang. Kapinano ni Tasya ti balasang. Kaanakan nansa. Saan nga ta adya imay gimatang iti tinapay dito, idi kalman, maray. Ay, jaka mo amaray, ngam atidug kano ti buok na, ngagduduma ti maris na. Nakulayan. Wen, misti sa negra iti panagkita. Tano puro kumba negra di ekulot kuma. Ngam saan mat? Numisti sa negra. Nangisi nga raw. Napintas. Ngam Tagalog mati sa una. Saan samat ang makasao iti Ilocaw. No di makal ijay Manila. Saan nga ron ang makasao iti Ilocaw? Ngam no agbayag dito, yung makasursuro mat nga agsao iti Ilocaw. Enteng, nadamag mo ka di jay kunada, nga da ka no sir-sirpaten ni Kwarog abalasang. Ay, ada aya. Ay, nagkapoy kan adong ngag iti damag. Saan ka din nga imbagbagan ni Kwarog kan ka? Ay, nagloko na ko araw. Ita man pa nga da isekreto na kanya. Ay, ang mga ada kadwa na anapan. Iso asaan nan nga imbagaken ka. Nalabit Ay nga, asino ka no ti babae nga itong Sa nga ili ka no ni Tasya. Misti sa negra ka no. Ay, makamanugang tangaro din iti gatas kape. Na. Ay, maigasatan na nga ta. Ang mga no agpatinggaman mutan iti sirsirpat. Ay, adamat kan ko na ano kayat nanti mga sawa. Ay, ino agkapoy ka pa. Una anda Sirsirpatam ka no madya ka na kanina Natasha, Chip. Pinadas ko laang. Tay kunada nga rudan. Ipalapal ni Ayat, barang maisalat. Ngam, napudno ka kadi iti day balasang. Napudnuak ano kayat nak. Angam no di na kayat, awan mabalingkaw. Iti kasta sa aum. Kaslapalpalaran sa amo iti panagaram mo, Chip. Pag kunamay, abay ako na mapalpalaran. Una, tako na mga ipalapal, barang maisalat. Sanggit dain, at damot armam adi nakagayam kayat. Sa bali ti sumbatan na. Sa bagay, at damot kit di kalintigam, Chip. Angam, at da ka di amawm, akadwam amang serserpat iti balasang. Dahil tatisan ko nga amaw. Saan ko matabambantayan? Ay, masapul nga gridam ka, Lungay at dagam sa bali dita amang serserpat. Papanam, Joan. Kaslamapan kamot agaram. Ing kami sirpaten ti balasang akaanakan ni Natasha. Asino nga'y ti kadwam. Kat agmay may sakamot anasabat ko dito'y dalan. Kadwak ni Jeep Kwaraw. Isu ti mangaram iti balasang. Kasta ka day. Dwa kayo nga agaram? Ay, sige para makita no asino ti sumbatan ti balasang kadakayaw. Sana ka agaram, nana. Nila Jeep Kwaraw. Awan mo dakes na. Uray si ka kitagaram mo. Sa bagay. Ala, inakon dyan. Inkamutang. Sige, nana. Tainak man dagasan ni Jeep Kwaraw kiti balay na. Day, ay, kuraw ka na ka. Kapay dagita sabong ti kalatsuchi. Mayat ka no asagutan iti sabong ti balasang hanggang. Day tapay mo't aklasit sabang. Naggapo iji Manila, di sabsabungan, saan aya? Unang kail. Sapay tagalaw. Tagalog? Wine. Yay. Sapay agbudal ti dilak nga agsao iti tagalaw. Tagalog lang? Agbudal ka pa. Baliwam day ta sabong nga isagot ba? Sabong ti katuday. May bayat tapto si daan na. Mayat nga tanggal. Ay, wanggayam.
Sinagutam ka dimot idi ni anti ti sabong ti katutay. Ay, saan ko asin nagutan di antay. Tapinikot nak iday. Ha? Ha? Pinikot ka today? Salbag ka? Ada kabut gayam da. Rabak ko lang da dyan. Ay, numangrabak ka. Jay agpay suti bagam, Ha? Saan ka agparbo iti sao, Kwa. Ibagam tipod no, kani kwaraw. Kuwaraw. Ah, Saan nakapinikot ni antim? Kung naglagit tinupod no apinikot na kangkay. Waraw, napasungbat mo ka da, hindi balasang armaw. Ay, sampay nana. Ay! Inton aganak kayaw, ay, puro nangisit daw. Ay! Napay anak ko nam ti kasta. Katsanak mo tanang isit Ay na, kunada nga raw, napigpig sa kanuti darati mistisa. Ngata. Won, ay na. Ay, kaslanto kang isip ti Lungboy, dagiti agbalin nga anak yaw. Saan nga min amabalin nga agbunga iti bayabas ti Lungboy? Ay, numabalain. Saan kumamot akas iti kang isit ti Lungboy ati agbalin nga anak ka. Iso nga agpanunot ka, kwaraw. Nao nagsama ti pampanunotam kwaraw. Ay, kas kaadalam ti di matukod abay-bay kagawad. Na, anya aya ti di matukod ako nam. Kaya't kun ti mga asawa, ngamdya kaya ti maadaan iti kasla Lungboy ti kulay na nga anak. Ay di ka maawatan. Pudnon sa timbaga ni Nana Tuyang, Nganya, no mga asawa iti mistisa, di bagat nangisit no amin nga anak may. ti ka di ka anakan ni Tasya, tidakda ka matam. Kasta nga raw. Iti day ta anak ko nam, kaawatan asaan anapudno ti panagayat mo iti day jay abalasang. Pagkunamay, No ay ayatem ti maysata o saan at ti resulta ti panunutem. No di ka ti panagayat mo. Tinapudno nga ayat, awan ti pagdanagan, ken kaamak mo. Iso ako nada, abulag kano ni ayat. Di ka kadipay mapan iti balay ti ararma, uno sabsabungan. pudno nga tatimbagan ni kagawad. Asanak ka no anapudno kini ading. Apay ana ibaga na mo daytakan ka? Imbagak nga main, adya kaya ti maadan iti kasla Lungboy kang isit na nga anak. Ay, madi nga minday ta nga imbagam. Kas lalinais mo jay taaw. Gapoy ti kasta nga imbagam. Saan kumot alina isang gal? Mamati asaan apa nagayat ti mariknam iti balasang. Nudi ket panangay ay. Ha? Pagkunamot ang gal? Agsipod ta di nakapay mat sinungbatan. Iti mapasamak iti masakbayan ti napanunot man. Ti maadaan iti kunam akas lalumboy nga anak. Nimot nga minanatuyang ang gal. Tamanan ti mangipakita saan ka anapudnaw. Saan ka amaawatan? Nusyak ni kwaraw. Jak lakit di kayat, di ka anakan ni Tasya. Day, anya ti saan mo akayat ken kuana? Ay namaray damagampay lang. No adda matam, makitam ti makagapaw. No ti kinangisit na, ay okay laeng kanya, maray. Ti ugalay mabaliwan. Ngem ti kinalaad saan? Ay saan mo't analaad? Nangisit laeng bait. O, naikati pa nang isakit mo, iti day di babae, maray. Ibagbagak laeng ti pudno. Anya kuma no nangisit. Ti importante, nasaya at ti ugali na. Kwarog, kunakman no ar-armom jay kaanakan ni Tasya. Inaram ko iday, ngam kumaan tay. Anya ang pudno ka day, anadismaya ka ken kuana.
Ay, diyan mo antay. Agpanunutak pa'y. Ay, numapilpilitan kamatlaang. Saan mo nga ituloy? Ngam kayat ko amapan pasyaran antay. Apay payla apasyaram, nuawan matla ang tirantam ang mga sawa kenkwana. Di pagpalpaliwaan lang antay. Ay, saan anasaya at tikasta akababalin? Saan apagpalpaliwaan iti oras ti balasag? Inteng, nakitam ka din ti balasang akaanakan ni Tasha. Ay, nakitak idilimabas ti kaanakan na. Jack miningmingan. Bakit ba? Mas daawak nga rod, Ha? no apay anadismaya ni Kwarog. Gapulang iti panangublag ni Marituyang. Ay, nimat marituyang, bakbaketan, adi makainak-nakam. Nasa umod dunghaw. Iso aday jay. Naupay ni Kwarong. Kunaklakit din no makaasawan ni Kwarog. Hindi, lumakayan. Barang to no damanan sa bali masirpat na. Angem no kasjay nga uublagan, ay kasanungay ang makaasawa. Problema na daytan. Laklakayanin ni Kwarong. Marituyang, si kamot gayam day takas lagsisim amagmagna. Ay papanam, Nakitak anapan din ang isip a babae, igitersina ni Marikwana. apay kumano nakitam. Mapanak ijay. Ay nakman kitain no anya ti mapasama. Anya kumangay ti mapasamak no mapan ka ijay. Nakitak ngamin ni Kwarog itay anapan mo ijay. Anya kumangay ti ingkakitaan ijay. Ay, bakbaketan ka nga osyosera. Ay namaray inakitay tapno makitak ti mapasama. Parang, ada kamot dito'y arubayan ti Tersin. Why, nanatuyang. Nagdakadigatangam di tawi. Adamot di tasango ni Marikwan ang dyan ang isit a babae. Gumatgatang. Uy, saan mo apiksaan? Mangag na ka. Oray mangag na. Tadi na mo la maawatan. Tagalog mo ti sa una. Sa bagay, bareng di na maawatan, tatagalog mo ti sa una. Iso adinak anawaan nga agsaw. May papan iti day ta babae. Ming-ming-mingak day ta babae. Katpudno tinako naman ang isip. Makapadismaya. Saan kayo nga ang bagay ko na lang arutin? Bagbagakan kan Kwaraw. Ang amne, kita ka. Tinalyaw na tamo, tinangisit a babae, sakbay a pimanaw. Nagpipig sa tingiwat yo anang lais iti babae idi kalman. Tinalyaw na kayo pay. Uray, tadi namot na awatan kagawad. Tagalog mo ti sa una. Oray saan na amaawatan. Saan arumbang alaisan niyo itiliklikudan na. Nanggag ti bagbagayaw. Agpada kayo lakin ni Badong kung nga isakit yun ay babae. Saan apan ang isakit? No di kat makatao laeng ter aramidan may maray. Oray tatay ko na ni Kwaro gadi na mo naawatan ti bagbagamay. Ay, Amoyo ka de nga idi madama alalaisan yaw. Kasla maawatan na ti bagbagayaw. Dengdenggen na. Nangag na, ngamdi na mo naawatan, maray. lumugan ka kaday, nana. Waun Kwaraw, tamapanak ijay ilay. Ngamnay, sumungad mo, tinangisit atao. Aglugan samag. Naglugan nga tangag paiso na ita. Ay, amangan mo sa anak ama ikari, makikatugaw kada kayo anapupudaw at tao. Ha? Ha? Amom ti agsaw iti Ilocanaw. Ilocano mat ninanang ko. Kabsat ni Auntie Tasha. Ha? Kasta kaday. Makaawat ka magkayam iti pagsasaw nga ilo ka. Opo, maawatak po.
Angam sa anak ngamin anarwam nga agilokano. Nana. Ay, Lumugan kayo nga rudahin. Tayin-tayaw. day, pinaramutan ti tricycle iti abay ti dakkel abalay, balasang kaw. Opo. Balay mi po dayta, Nana. Dumagas kayo Nana. Manong kwaro. Ha? Ha? Padagasan na kami iti balayaw, adeng. Ay, kwa, saan na kami akagurakin ni Kwaraw? Idinto ta inuy-uyaw da ka? Ay, hindi po. Sabihin ko po sa inyo. No inuyaw yu ti padayo a tao, ni apo Diyos anang parswa, ti kasla inuyaw yu. Sabi nga sa Biblia, ti inaramid mo iti padam a tao, inaramid mo mat kanya, kasta ti ko na ti apo. Sorry, adeng. Nakulapan sa ti panunot ka. Pagkawanan na. Ay, sorry balasang kaw. Di na kumagurguraan na. Huwag po kayong mag-alala. Saan kayo akagura? Tano inaramid ko dayta, kasla ni Apo Diyos ti kinagurat. Ay na, nagsingpot ka magayang balasang kaw. Ay, pagkawanan na. Ay, sana kun nga agoy hawi ti pada kataaw. Ay na, nanatoyang ken kwarog. Liklikan ti aguyaw, tagpapada tayo a pinarswa ti Diyos. Alasigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na nga'y tay kwarta ba daw? Anya, kwarta nga ibagbaga. Diyan nga'y maawat yung akwarta at tricycle driver. Awan pay, nya kalaki din na ya. Takada sumangpetak iti malam, isulangan ti damdamagan. Apay nga'y nga awan pay. Nagbayagan, kat kunada nga itangaal daw ang maawat yaw. Nasukatan nga ron ti pizza na. Ang muklatan kahit no asino ti mang suksukat iti pizza. Asinaw ti mang suksukat. Di pa rin ti nga. Ni Kapitan? Wayne, isaw ti mangitantantan. Tapno damot maalam na, bingay na. Kasta aya. Unyarad, nilagbain. Tumawat kay din, ti bingay na. Kut saan mo't a tricycle driver. Mas daawak ka. Kapitan, damdamag dagiti tricycle driver. No, kaano da kano ang maawat di kwartada? Itantandaman nga rudan ti pitsa na Di damay nga rod imbaga no kaanaw. Agong ungot dagiti daduma. Agud daki di. Kahit saan mo't ada tayo ti mangitantan iti pitsa na. Saan nga rod ang maawatan dagiti daduma? Asino ti saan na makawawat? Ni kabadong. Asino ngay mati makawungat? Ni matlaang kabadong. Kunakon kat. Isulat ta ti ado ti reklamo na dadya taaw. Ibagbaga na pa ikit di asika ti mangitantantan iti pizza ti panagawat da iti kwarta. Na! Basol ko aminin. Wan, kapitan. Hindi lang makaururay mo't dayjay ataaw. Sige. Bayan, ta ipalawag kuntukun kwa na no agkita kami. Apay nga itatabadong. Iji ka bang ibang nga barangay. Naawat dan ti kwartada. Aya, Wen tatabadong.
Ipaspasikat pa yung nga ron jay barkadak at tricycle driver di takabangibang a barangay jay 3,000 pesos anawat na. Nay, apay nga, dito'y barangay tayo kitawan pa lang. Panagkunam tataba daw, imbulsa ka din amin ni Kapitan jay kwarta tayo. Ay, nalabit na kasta. Imbulsa na amin ay. Ay sus, isumat lagaya makanayon mo nga ibagbaga day ta. Agkukupit kay ta kapitan. Ay, jak la ko man imbut-butos ide. Nay, apay imbutos mo ay ay. Awan tata. No jak kumaimbutos, naabak kuma Ay, isa na mabaling nga imbulsa na day jay. Takwarta tayo day jay. Kanya nga itiaramidan tayo tataba daw, no imbulsa na ngagpaisaw. Ay, kitkap-kapak ah. Ha? Saan ka ngagbain? Pagbay na ngay, no kwarta ti pagsasaritaan. Bilibakan ka tataba daw. Talagaan na puskul ti rupam. Ay, sana basta na puskol. Talaga nakapus-puskol. Kapuskulan nga rod arupa Anggal, no adaman imbulsa makwartami at tricycle drivers, irwar mo kumanta itad maun. Anya mga imbulsa nga ibagbagamit kwaraw. Awan ti imbulbulsak. Isumot ngamin ti mangmang ko pagsasaritaan dagiti kabarangayan, nang runa dagiti padak at tricycle driver. Ay na, no adda di naimas kumantisidaan ita. No adda imbulbulsak a kwarta. Ha? Ay, unan niya. Bugong. Ay, Ika man gumatang iti sardinas ki di iti tersina. Tanay, awan si daan. kaya't mo tagsida iti sardinas. Wen no adda ko maimbulsak a kwarta. Di papaitan ko ma. Oh, Ay, di dala makaururay dagita tricycle driver. Kaano nga tangamin aya sumang pati kwartami. Saan da pa'y nga rod nga imbaga? Tapno saan da pagpabasulin ni Uncle nang ibulsa iti kwartami. Ang moment nga opisyal no sino tinalaeng nga gistorya. Dayjay akabadong. Isumot na talaga. Awan mo't nga ruti prangkisa na ngagpasada. Kunamlan na sino ngagsasao. Agasamban, ta ibagbaga nakit din nga imbulsa kanon ni Kapitan ti Kwarta. Ay na, no imbulsa ni Uncle ko ti kwartada. Saan ko sardinas ti ipagatang na ita? Sardinas ti umay mo gatangan. Wain kagawad. Isulang mo ti kabalan na agatangan. Ay, makitam day ta apanunot ni Kabadong. Isulang ti maditi panunot na kabaranggayan tayaw. May salaang ti makunak. Talagaan narugit ti panunot dayjay akabadong. Nasken amalinisan na. Nasaya ta nagsabat na marituya. May sasabihin ako. Anya dayta, Kapitan. Ibagam ka ni Padong mo. Mapanay di barangay haun. Mapanaalaan di kwarta na. Ay, adan, Kapitan. Win, kasangsangpit na. Kit inton bigat. Masapat, panagiwaras mi. Ay, Ay, nasaya at adan, Kapitan. Kunak ano imbulsa maun, kat pinagbibingayan yon nga opisyal. Ay, hindi ko magagawa yan. Sige nga raw, Kapitan. Tay bagak tokin ni Badong Kaw. Badaong, adda ibagakan ka. Iso nga umisam ka. Di naman pag-isam-isamay. Kajak makais-isam. Sigurado nga umisam ka iti dayto nga ibagakan ka. Anya day tayo? Maalayo ka nun inton bigat, jay kwartayo ije barangay haw. Ay, amo ko na. Naudikan. Ah, amo maun? Wait. So, masapa ka mapanintun bigat. Nasakto mo na itibila. Ay, ay, nagragsa ka kaun ba daw? Adan jay nabayagan nga orayan a kwarta. Anya nabayag ng uray na kwarta. Kay talaga mo't ang nabayagtan nga orayan. Siya, tinagururay. Saan ka akaraman? Na, anya ti kayat mo asawain? Kwarta tulay na jay. Bukbukudam manan. Day takat tijak kayat nga ugalain si kabadong. Managim bubukod ka. Ibingayan nakmut Tapay ko mga ibingayan ka nga. Kay sakmut ti asawam. Apay, no adda kwartam, malipatam nga adda asawam. Aglilinya kaya, utang maikan kayo amin. Sakto mo na.
Apay nga, itataba daw. Si kamat ti umuna. Si mingit kamat tayo. Apay nga giriri ka. Kit senior citizen at. Nay. Iso adi tuyak sang wala. Ay, sos, nagpasangaw. Hoy! Awan mang nagkuha reklamaw. Ay na, kabadong, ije kaliko, to first come first serve day to. Ay, sana mabalin maray. Diyak kaya ti likod. Siyak mo na. Di nagpaunay nay. Makaramang kayaw. Naalangatan ni Badong ko jay kwarta. Nahala na, nanatuyang. Abay, saan pa yan nag-away? Saan pa'y nga raw? Ado kayo kanumot kay anangala. Siguro makipilpila pa'y laan. Sumip nga tayo. Iso ka diti ururayan. Wan, tanay, nasken nga ibingayan nak ijay kwarta na. Ay, kato na. 5,000 tinaala na. Alangan asaan na ka nga ibingayan. Ay katwan na, sapay kasting nga awan na pulos abasto may ijay kusina. Ibingayan na ka dayjay. Di ka madanagan. Dayjay man kayam ni Tata Badongaw. Ay, wan. Apay, di nak nga ta nakita dito. Sarong umaon. Tanay, nagparta ka magna. Wan kwaraw. Badong! Urayan na! Badong! Badong! Sa dino ti papalam! Badong! Ay, pinartakan na pinagandar je motor na, mare. Wan nga raw. Kasla di na nangag ti panagpukaw-kaw. Apay, saan ayaan na pigsamaray? Nangagkunto pa ay manipod ije barangay hall. Apay nga'y anagdirdirit sumot taon. Sigurado ang mapanaginom dayjay. Kano nagtungtungan mi apagbingayan mi day ja kwarta. Kay bukbukudan nan ah. Ay, sapay awan bagas may maray. Di iso kumaday dyan, di gatang yaw. Una, awan pa'y sidaan may. Wano, amagano na pa nagpalingke. Adda kanyak tilistaan tinasken amagatang maray. Ay ka talaga nga rod nga intarayan na ka. 5,000 ko naman di kwarta na. Ay, an-an may day ta kwarta na awat mo. Amagano, mapan mo adagos igatang iti arak! Ay, sanang kail. Igatang ko iti turnilyaw. Tanalo kay amin at turnilyo ti tricycle kaw. Manula ang ba't ka ti tornilyo? Umatak pa iti pilid. Naimpis nga minin ti pilid ti tricycle kaw. Nasaya, taanda pa pa ng ti kwarta na awat yaw. Dahinton nagpasadak manain. Sanang nga agreklamo dagiti pasahiros kaw. Akarag-karag ti tricycle kaw. Kasta kumamat ti plano dagiti daddo maapadap at tricycle driver. Ngam ni Tata ba taong? Napanan samat ininom tinaawat na kwarta. Na, kaawat na pa'y lang. Ingatang na diti ara. Unang kail. Ado ti nakakita kan kwa na nga gininom iti ilay. Sayang lang ti kwarta. No, arak lang tinapanan na. Talaga sayang ang kail. Awanan, mare, saan mo ang mauray ni Badong mo dito tersina? Ay, wan nga rod maray. Saan nansan amalagip ti agaway tada kwarta na. Naglemesa di ti arak. Imbag kumamag numalagip na ti gumatang iti kanan may. Agawid ka, anta iti balayo nga urayam. Ay, wanan amaray. No kumataadda ka, iti inawat na di kwarta, o di inalam adagos. Ay, jakmot na panunot day tamaray. Ita, napan na ginastosan. Nagsak dagiti pada ka tricycle driver nakaawat iti kwarta ang kail. Win ah! Rumbang lang nga usaranda para iti pagsayatan da dyan naawat da kwarta. Di datultuladan ni paribadaw. Napan na inyinom adagos, iti arak. Singarod ni nanatuyang amang namnama. Nga damat iawat ni Tata Badong Kangwana. Anya nga iti mayawat na. Sakit tinakam ah. Makitak ti pan nakadismaya iti rupa ni nanatuyang. Awa din. Nagastos na amin ng kwarta na, iti arak. Amuyo ka de, no sa dino tinagturungan ni Kabadong. Apay ka di kagawad. Saan mo't kano ang nagawawid iti rabe ay?
Nagpatpat nagngaruden naginumi jay ilay. Nay, ada sumbungan at tricycle. Tricycle ni tatabadong dayda. Ingka man sabtaon, ang mga nunabartag, kat yawid mo balayda. Huwag kagawad. Ni. Dalapusan naksamat ng tricycle na. Oops! Tangi ako na. Uy, tatabadong. Agring ka. Dandani ka na tinag di tatapang. Ay, ewan nga rin. Imbag saan nakapagparinak. Apay nga minabartag ka. Ay, naginuma nga rin iti arak. Damagin pa lang, mate. Berbero ka na kanina natuyang. Ay, bayang manyagbiro na itatuyak. Nagawid ka nga ruda, hintanay. Nabartag ka. Ay, nagawid ang aruday. Mutin amaw. No, sa dino tayan si balay, mate. Amaw, no sa dinaw. Ay, nasobra ang tinaginawang tatabadong. Dahil taman ti balayo, oh. Ha? Dahita aglat-lati ti atap na. Wag. Ay, agawid ang aruday. Itulog kayo. Ay, uwan man tanay. Matuwagak mutin amag na. Nagagayam nga inibos ni tatabadong ti kwarta na awat na kagawad. Ay, kunakon ka. Awan sa kano apulos na bati nga uray singkaw. Nakariing siguro ni kabadong. Pag kunamay, Denggam ang aneng. Agap apadansa. Ay, nasaya at nakaringkan badong. nakaringag pa isaon. Nangipanam ijay kwarta na awat mau. Apay adinak imbingayan na. Kwarta nga. Na Agap apadansan. nagalas ka tugali mau. Nakanya na na ikay. Awanay. Pagkumaman no nagpalingki ka. Pahingamin nga ininom amin ni tatabadong ti kwarta na awat na. Kaya nga dito yung nakalubat, dito yung kusina to yan. Ay katlo katamba. Mabisina kon kay. Pakanin nakmudlangay. Ay, lukatakan. Gara! Ha? Awan mo pulos kargana na ito kinaluba mamalukong to yan. Ha? Awan tati kwarta may gatang itimakan. Inibos mo amin. Inyinom mo amin. Ayun na yun nabiyag tigas to yan. Ha? Napan mo yung gatang amin iti arak jay kwarta na awat mau. Kalpasan na nagragrag sakak. Sermon mo ti mga guwita. Ha? Talaga saan ka sardengan a sermonan, badong? Kat nasken adom ngag ka. Kaano ka nga malpas nga agsermon to yan? Saan ka sardengan a sermonan, badong? Ha? Ha? Ide, kastao na yaganat mau amang awat iti kwarta. Oray mula pabasulan ni Kapitan a kinupit na angam idisikan tinakaawat binokbukudam metten a ginastaus. Ay barindeng, tulungan nakman! Ay, oray ang Ay! patulong ka kankwana. Awan mabalin na si kabadaw. Managing bubukod ka. Iso nga ita, mangan ka iti angay. Nawata ha! Ay na, tatabadong. Dakas namin ti managing bubukod. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti samalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Jose, makita no asino day ta magmag na di ta kalsada. Kino ni Kapitan May. Ay, kakaasim mata niya. Apay anak ko naman nakakaasing. Ngamin awang kwarta na.
Ado ti kwarta ni Uncle Kaw. Agwalk-walking lang dayta. Kahit mo sawan, agik-exercise. Katuwang. Ay, bawang kwarta na. Kapay nga ni Tata Badong. Nakita mo't na magmag na idikalman. Dahil dyan, iti awan kwarta na. Kawat, iti pa nagkunam. Sino kada Uncle ko kantata ba dong ti awang kwarta na? Kano kanayon ko ida makita ang magmagnay. Itay bigat, nakitak ni Kabadong anagnag na. Ididinamag kuno apay, agik-exercise ka now. Kasta matisungbat ni Kapitan. Iswa magmag na ni tata ba daw? Gaputawan kwarta na. Kat ni nga ay Kapitan. Ado ti kwarta na day jay. Agik-exercise lang. Kasano ko mga adakwarta ni Kapitan, kat saan mi pa'y anaala ti honorarium may. Ado ti kwarta na. Kat no naglako iti mula na anatay. Na, nagmula ni Kapitan. Naglawa ti minulan na. Kasta gayam. Imbag man nga rod ni Kapitan, taado ti kwarta na. Payapayan na ni Kapitan, Chip. Ayway, ay aban na. Mapangkanay di balay da. Sigurado nga ikan nakiti kwarta. Ha? Ado siguro unay, iso nga ibingayan na. No, kasta, ikanak tumot ang araw. Bantayan pa ito ipilak dito'y paradaan na. Ayaban na, kintunadan pa sa heros ka. Unsay, Mukhang kail, ikan nakiti kwarta, iso nga inayaban na. ay adala ibagakin ka. Dakaw, manutitad mo a kwarta. Ha? Ay, dumawat ka iti kwarta kanya? Unay, tado ti kwartam. Kung hindi exercise ka pa raw. Iso nga rod nga inayaban ka, dumawatakin ka iti kwarta. Nga pa dumawat ka kanya, kat nagadumat ti kwartam. Apay, ada kwarta kaya? Uray damagam to ni antay. Ha? Sa pa inis istorya kadagiti tattao nga do ti kwartam. Nagkunang amin nga ka istoryaan, Mike. Tapos magbilibdakan ka, Hey, awanin na. Awa nga rod kwartak, istoryaan pa ilaang Mike nga da. Nakakasikamot nga rod angkay. Ay, permi isungay ka nakman iti kwartak. Anyangay mo ti maitad ko kan ka. Sige na. Igatang ko lang iti pumada. Apay nakadumog ka, Chep. Pirmi mo't anak kalidliday ka. Kunak no ikanak ni uncle ko iti kwartak. Ay, ibingayan na mangki day no manuti intad ni Kapitan kang ka. Awan to pa intad na. Di ka man. Di mula kayat timangtay, di so ti amaw. Awan nga rod kwarta na. Papada tayo na banong ano kasta. Isugayam nga inayaban na. Tadumawat iti kwartak. Anya? Ay, di ka la kuman napanin na. Isumatlagayam makanayon na magmag na. Tawan kwarta na. Awan pagpliti na iti tricycle. Sagmamano dayta nakabitin, maray. Dayta nay. Ayan na, titudto daw. Dayta dayta. Wun, dayta tangtangadom. Rupak mo, day tayo tutudom nga main. Ay, rupa maya. Akasla kayat mo nga ipakita dagita kaman manicure ako kam. Ay, itod-tudok dayta krispap anakabitain maray. Hindi pa ilan na minsan abulan anakitak dayta krispap. Aging gaita, adda pa ilang dita anakabitay. Jak ik-ikataon ta ipaglangad na nakabitain. Ikatum daytan maray tamadlaw anakulbuton. Bayam lang dita. Hindi mo pa'y na yun, anda dito'y lakaw. Awan nga rut igatang ko itilakaw. Imbagkan ka talinawas asaba-saba iti kolor ti cutics mo. Ay! Nadlaw mo maray, imbag man. Nadlaw ko. Perme ti panangi-display kadagita kukom no may kaditi tersinak. Idi na minsan alawas, green ti kolor ti cutics ka. Wala, ambok. Siyak, sanak ang makapadalos iti kukok tawan kwartak. Nay, rimwaran ni badong ko maray. Papanan na ngay. Gano agjagjagay. Gagangay ti ado ti kwarta na. Ay, inak man kidi kaduhaan nga agjagay.
Ay, agjagjaging gayam. Kunak man numagmag na tawan kwarta na. Anya? Agjagjaging dananatuyang kan tataba daw? Wan, kastati ko na ni Marituyang. Katsan damit nga umak-akar di tayan da. Kas dala agpaspasikat. Agpaspasikat da kunam kagawad. Wan, taado ka no ti kwartada. Nagkunamot kan ka. Ni Marituyang. Apay, di mo madlaw alinawas asabali ti kolor ti cutics na. Kasta ka day. Ay, jak nakita ah. Nay, paypayapayan na tansamat tan ni Marituyang. Paingay nga ta. Kwarog, inka man asitgan. Amangan no adda ibagana. Payapayan na at nanatuyang. Katapno may nakadwaan ang agjagain tanay awan ni Badungkawn. Kaduam lay tay. Napananangay. Likmutin na kano ajagingan da ito'y barangay. Tilagay maturturong yun agjaging kayaw. Katuan, gagangay ati ado ti kwarta na kwaraw. Ay, Paingarod nga inayaban na. kadoon nak ngarod nga agjagay. Ay, sana nga agjagjagay. Tawang kwarta. Naglagpasada na tapno makakwarta ah. Aray! Ay, Marintay! apay pare. Nay, awan kwarta man niya. Magnakagay. Awan nga ron pamasahik. Dinakmet kayat nga ilugan ni Kwaraw. Awan ka no kwartak. Ay, guri ka. Sika ngay paray. Awan mo't pamasahim. Kanya nga awan. Ado ti kwartak paray. Agpalpaling etak lang. Ha! Ay, imbag ka pa'y. Ibingayan nakman iti kwartam paray. Ay, isa na mabalin na paray. Istorya mga ado ti kwartam. Di ka mo't ngarumantad. Mala, inak man lagjaging ay. Palawan ka paray. Ay, agang nagkaparay. Delikado ti mahulda. Chip, anya ti may aramido ni Tata Badong dito paradaan. Kita yung nagtugaw may. Naging inanan sa tanabannog ka nagjageng. Karag. Mabalay, nagtugawak dito paradaan niya. Nakatugaw ka lang aruday. Ipakadak lang nga. Tapnusan kayo nga gungay. Apay kung mga gungot kami nga Tata Badong. Mabalin nga raw, bilang ito kwartak dito ay. Kasla umay kalagpasikat kada kami may. Saan akasla? Talaga nga umayagpasikat ni Tata Badong. Bilang ito kwartakan. Sa nga riba. Check, nagadok kwarta na ni. Sa ribo Ay, sus. Nagpuskol na Nagadaw. 15 mil. Nga nang di matlag sardinin nga bilbilang. Ado mati kwarta na gayam. 30 mil. Umay narod ipasikat kada tayo dito paradaan. Anawa mo, Check. Bilang mo abilang ngayon. Di mo sumardengan nagbilang. 40 mil. Nagadaw. Nabannog kan ang nagjageng ba daw? Ay, wine to yan. So, nagawid na kan. Nabanugak pa yan nagbilang iti kwarta ka dito paradaan. Anya, binilang mo ti ado a kwartam dita paradaan. Kituin na. Sa dino nga iti pangbilanga no saan na dita. Dito'y kumabalay kasanaw, numakita dagiti huldapar. Mamati ka mo tayo nga dahol dapat dito barangay kabildatan. Sulinag ka barangay dito'y tuyang. Isungawan ti huldapar. At dalat ta huldapar dito'y numakita da nga ado ti kwartam. Adula amin dahi tangay bagbagap. Apay. Napnapanam. Diyan lang paradaan ang kail. Awan kan sa itay. Ada. Apay ko mga awanak. Ayaban ka kumaitay. Taramanam tinaimas isidain may. Sus. Raman lang ang. Didak pa ka na Mangan ka Ay, umay ka na. Napay nakatakdal ka dita. Talaga ka nga ituloy ta ti plano ta, Chip. Una. Abay, di mo kaya timadan iti kwarta. Kayat ko Isungarod nga umay kan. Anyang iti aramidag. Si putam no lumabas di ta kalsada ni Tata ba daw?
Kaya lumabas nga eh. Sinyasan nakadagaos. Sige, kasta ti aramidak, Chip. Lalay nga ma, tadakal to tibingay mau inton mahold up ta ni tata ba daw. Ay, sus. Sige, tasiputak nga ron. Sagmamano day ta nakabitin, Maray. Day tao, Rupak mananday ta itutudo, Maray. Matudok mo lang tamatak ay na, idarum ka. Si Kaboy, agdamdamag aklaang mat iti presyaw. Amom lang arudan ti presyo na dayta. Damagampay lang. Amok akayat mo lang manen nga ipasikat dayta manicure mo. Bagay ko mula ang tiblo ang manicure ka, Maray. Ay, di ka lamap-map nak. Kastoy nga raw ti ado ti kwarta na, Maray. Di yung ibagbaga nga ado ti kwartayo kan ni Kabadong. Nay, apay kumaasaan, katpudnumat nga daw. Kasano numangag na ka di hold upper, alaman. Kunamo ni Badong kaw, asaan ka no apod no nga da hold upper dito kabildatan. Nagkuna. Ay, adda numangag na day ta ibagbagam. Nalalaing kakidan ngam ni Badong ka. Wana ta kagawadak. Oray kagawad ka, awam mo't kwartam. Nalalaing latanga dayon ni Badong kaw, tado ti kwarta na. Makamo kayo manlangan. Isoro-soro kayo itinasayat. Diyo kayat ti mamatay. Una, amok, sandak apat-patyan, gaputawan makukwarta. Chip, sumungsunga din ni Tata Badong. Kunak asinyasan na lang. Sinyasan ka, di mo mataltalyawain. Yawat mga rudan ta pagabong ko dito Europa. Balik ka. Oops. Ay, dito yan. Dito, Chip. Isuot mo. Tapno di na kami bigbig ni Tata Badong. Urisi ka. Ha? Agabungot ka man. Tapno di na ka mabigbig ni tata ba daw. Una. Nagsaka na kan. Asidagan ni tata ba daw. Di ngay paltog-paltog mo. Nada, sa likadan na dito'y sikat ka. Balik ka. Ay, ikaw rudan. Pani, dandanin ni Tata Badong. Jaging. Ha? Hold up ito. Walang kukuti. Hold up. Hold up ko na. Oo, hold up ito. Itaas mo ang kamay mo. Saklang tiyagsaw ko na. Tapno sana madlaw. Di mo mimbaga nga, Check. May paltog siya. Napaltog yaw. Oo. Mapaltugan ka namin pag di mo binigay ang pira mo. Ay, saan mo ta? Ay, itad ko amin na kortak. Ayos, Chip. Di na paltugan. Ada pagbinayan tan. Nagulay mo ka. At ti kortak. Alain nyo amin ay. Madamay si Mariana. Barya. Ay, sige. Awatin mo na, Chip. Ay, nahinuldap baray. Inala amin na kortak. Ay, kung naktumot kan ka. Ay, Hindi kan to mga mindom-dom ng kanyak. Inala amin ng baray kortak. Awanay. Pasikat ka nga men kay. Kasano ngay amatiliw na gitaan ng hold up kan ka. Amamok no asino da. Uray no nakabungot ti rupa da baray. Aha? Amamo? Kundi Tagalog da. Kit madlaw mit ataga dito da. Ay, asino na giti ng hold up kan ka. Ta ipatiliw tayo da. Sabihin mo. Kunak tumag kan ka. May ti plano ta, Chip. Ayun, nagado ti kwartatan. Papapapap. Ha? Mabit lang. Di mo agawang ta bilbilangag pa. Kunak man no pagbingayan ta. Bilbilangag pa nga raw. Darasam nga ron da. Dagita baray. Dagiti ng hold up kanya. Dakwaro! Hay! Winya raw. Hoy! Isuda. Kita may igam da pa lang ti kwartak baray. Iwanan usip. Nabuking tayo. Ipatiliw ko ida paray. Umawag ak iti pulis. Ay, saanan baray. Bayamon. Basol kumutlaing nga may. Ha? Ta naglastog ak unay. Ay, kwa. At 20 kwartam. Isubli kong tatabata ko. Ay, uwan nga paisaw. Ay, sus. Narigat ti maibalod, Tata Badong. Ay, patawarin mo kami. Baglaki din na pinakawan na ta ni Tata Badong, Chip. No sana ka nakabalod ta kumaitan. Santan nga ululitan. Agungit nga angkal ka. Talaga asaan yun? Agpasada takit day. Tapno madaan tamat iti kwarta. Uwi na.
Uray awang ko kwarta. Basta di tagar aramin iti dakais. Mayat ti panagbiag. Ay na, kwarog ken Osep. Uray narigat ti biyag, basta nasaya at lata ti aramin. Ala sige! Tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo.